วัสดีค่ะ Hello everyone. Welcome back to our channel, where we make learning Thai easy and fun. In today's episode, we are diving into the versatile and essential word. เป็น By the end of this video, you'll understand its 5 different uses and be able to create your own sentences with confidence. And if you want a deep dive into its use as a verb, to be, check out episode 15. Alright, let's get started. The first use is เป็น followed by a noun. This means to be. Remember, it cannot be followed by an adjective. Here are some examples. เขาเป็นเพื่อน เขาเป็นเพื่อน He's a friend. เขา เขา Means he. เป็น Is used as a verb that means is or to be. It indicates the state of being or existence of the subject in the sentence. เพื่อน เพื่อน Means friend. Another example. ฉันเป็นครู ฉันเป็นครู I am a teacher. ฉัน ฉัน I for females. ครู ครู Means teacher. ฉันไม่ได้เป็นหมอ ฉันไม่ได้เป็นหมอ I am not a doctor. หมอ หมอ Means doctor. For the negative form, we typically use ไม่ได้เป็น to indicate is not or am not. Another way to form the negative is by using ไม่ใช่ Let's look at an example. เขาไม่ใช่คนอังกฤษ เขาไม่ใช่คนอังกฤษ He is not English. คนอังกฤษ คนอังกฤษ English person. Here, kon means person, and it is used to refer to people. Let's explore another example. มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น This sentence is used to negate a previous statement or assumption, essentially saying it's not like that, or that's not the case. มัน มัน It. This is a pronoun used to refer to something previously mentioned or understood in the conversation. อย่างนั้น อย่างนั้น This phrase is used to describe something that has been referred to, meaning in that way or like that. Now, let's explore another example to make things clearer. ยังไม่ได้เป็นแฟน ยังไม่ได้เป็นแฟน Not yet a boyfriend or girlfriend. ยัง ยัง Means yet in this sentence. แฟน แฟน Boyfriend or girlfriend. This noun refers to a romantic partner. Let's move to the next use of been. We use it as an auxiliary post-verb, meaning to know how to do something. Let's look at an example to understand how this works. เขาว่ายน้ำเป็น เขาว่ายน้ำเป็น He can swim. ว่ายน้ำ ว่ายน้ำ Means swim. เป็น Means can. Used here as an auxiliary verb to indicate the ability to perform the action. For another example. เธอพูดภาษาไทยเป็น เธอพูดภาษาไทยเป็น She can speak Thai. เธอ เธอ She. พูด พูด To speak. ภาษาไทย ภาษาไทย Thai language. Now, let's look at been as an adverb marker. This usage is handy for indicating how something is done. For example, เธอทำงานเป็นครู เธอทำงานเป็นครู she works as a teacher. ทำงาน ทำงาน To work. ครู ครู Teacher. เป็น As. Used here to indicate the role or capacity in which she works.
To give you a better understanding, let's consider a different example. เขาจ่ายเป็นเงินสด เขาจ่ายเป็นเงินสด He paid in cash. จ่าย จ่าย To pay. เงินสด เงินสด Cash. เป็น In. Used here to indicate the manner in which the payment is made. Try using this in your daily conversations to add more details to your sentences. Been is also used to express the duration of time. Let's see some examples. เขาอยู่ที่นี่เป็นเวลานาน เขาอยู่ที่นี่เป็นเวลานาน He's been here a long time. อยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่ Be here. This indicates the location where the subject has been. เป็นเวลานาน เป็นเวลานาน For a long time. Here. Been is used to indicate the duration of time that the subject has been at the location. Let's explore another example. ฉันจะอยู่เมืองไทยเป็นปี ฉันจะอยู่เมืองไทยเป็นปี I will be in Thailand for a year. จะอยู่ จะอยู่ Mean will be. เมืองไทย เมืองไทย Thailand. เป็นปี เป็นปี For a year. Here. Been is used to indicate the duration of time that the subject will be at the location. Let's look at a different example. ฉันต้องรอเป็นปีเลย ฉันต้องรอเป็นปีเลย I have to wait for a year. ต้อง ต้อง Have to. รอ รอ Wait. เป็นปี For a year. เลย เลย An emphatic particle that emphasizes the duration or extent. Lastly, we use been with diseases and illnesses, where English uses to have or to get. Let's see some examples. คุณเป็นหวัดใช่ไหม คุณเป็นหวัดใช่ไหม You've got a cold, haven't you? คุณ คุณ Means you. หวัด หวัด Means cold. ใช่ไหม ใช่ไหม Right? This is a question tag used to seek confirmation. เป็น Have. Used here to indicate the state of having a condition or illness. For another example. เขาเป็นไข้ เขาเป็นไข้ He has a fever. ไข้ ไข้ Means fever. So there you have it. Start using these in your daily conversations, and you'll sound more natural and confident in Thai. Don't forget to check out episode 15 for a deeper dive into been as a verb to be. Thank you for watching. If you found this video helpful, give us a thumbs up, subscribe for more Thai language tips, and leave a comment with your own sentences using been. ขอบคุณค่ะ